Bueno, estamos aquí en Maragato, vamos a volver a bajar esta cascada de aproximadamente 100 metros. Vamos a meternos por el cañón y vamos a ver qué tal nos resulta esta bajada. Una experiencia muy chévere, hace años no había venido a este lugar. Está un poco cambiado, pero sé que vamos a lograrlo. Va a estar una chimba. Está el compañero Cristian, listo para bajar este descenso aquí en Maragato. Estamos preparando todo el equipo para hacer el descenso. Vamos a ingresarnos por aquí. Es una cascada muy chévere, muy bacana. Hace años no había podido estar aquí en este lugar y quiero volver a experimentar este mágico lugar porque es hermoso.
Listo, listo, ya estoy grabando. Aquí lo grabas, listo, cuando te empiece a correr todo, si no te está pegando, estás grabando, si está en el video, no está grabando nada. Listo, listo, ya estoy grabando. ¿Me dice? Entonces me voy para allá. Y ahora te quedas con el rollo, ¿listo? Ok, ok.